Check. Mayap a gatpanapun pu. Atyu tana pu king ka-17 Domingo ning karaniwan a panaun. Siklaud tamu pu para king panalangin ning bansa, para king kalinawan isip, pamagbalik lub at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu. Alina. Ing pung manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Among Jason Miranda. Ing paunang salita, ban atalastas nang na, nung nanu ing maulagang dili keka, e mu isipan ding karaniwan mung pagmalasakitan at pagimbutan, uling deti anti lang pabalat da ring miyayaliwang bage, isip kang metung a penandit ning panganib ning bie mu. Potang kailangan meng pilinan ing bukud mung bage a anting ulaga. Nanu ya iti, ika, ing bandi mu, o ing Ginu? Atin kang sapat a tetagan ban matampang mamili. Aduan mu king Ginu ing bustan nang pilinan me, at ing keyang kayarian, ing mitatagan alang anggang kabaldugan. Talakad ta pu. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing ka-17 Domingo ning karaniwan a panaun. Sisyan ta la ngeni ring kekatamung kasalanan, ing makuid a pinandit ning katahimikan, aduan tamu ing pakalulu ning Dios. Ginung Jesus, ikang minampang kapatawaran king sinising Pedro, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, ika ing lupa ning pakalulu na ning Ibpa, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang atsuan na ning Ibpa ban pamilatan mu kami bana kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting parumingguan a Paskua, ausan mu kaming mamirasu king tinape ning bie a tinipa ibat banua. Saupan mu kaming mamirasu anggang karing tinape mi, pauli ning lugud kang Kristo, ban ayampatan mi ding anggang danup ning katawan ampon espiritu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Karin Gabaon, ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon misan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ining kekang talasuyu a kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku pang bayung tubung kayanakan a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu biglang atyu busal niting kekang balayan a pinili, metung a balayan a binang maragul, e la abilang ni e balak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkaluban meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamiyaliwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan mung tutung maragul?" Ketula ning Ginu king i Solomon aduan na iti, "Pauli ning iti ya ing inawad mu," ngana ning Ginu, "at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, o pibandian, o ing bie ring kasalang mu, nune inawad mu ing pamanalastas, ban akilala nung isanu ing matulid. Keti at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalinu, a e ku binie kaninuman, bayu keka at kaybat mu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, tune king pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune kang pakamalan king kekang kautusan. Ika mung bukud ing pagdulapan ku, O Ginu. Pangaku kung mamintu karing utus mu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Bustan mung ing alang kupas a lugud mu yang mamatula kanaku, antimo ing pengaku mu kanaku a kekang talasuyu. E ku mate nung ing lunus ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Maygit king gintu at gintung puru ing lugud karing utus mu. Inya kaku lang tukyan sabla mung tuntunan, dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Tune lang makapagmulala ding kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pangapalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya. Ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili, manibat pa kanitang mumuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak, ban ing keyang Anak yang maging pangane ring dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus at dekayanan king keyang kaligayan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Ing kayarian na ning banua mengari ya king pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun akulkul ne ning metung a tau, tambunan neng pasibayu, king tula na muli ya bale at pisali ne ing sablang pibandian na, at kaybat magbalik ya ba nang saliwan ing gabun a ita. Antimurin ing kayarian na ning banua mengari ya naman king metung a manyaling perlas a primera klasi. Potang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, muli at pisali na ing sablang kayatinan na, at saliwa ne ing perlas a ita. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Inya pung atyu ku king dati kung assignment, nyang bayu ku pa pung pari, atin ku pung misawang kesal, a nung nukarin megin la pung malapit kanaku. Akilala ku la pung masalese. At inya pung akasal ku na la, kaybat na pu ning pabulan, sinimba la pu at linapit la pu kanaku. Apansinan ku la pu kabang sisiklod la, miyabe la pung sinimba, pero e la misasabing masalese. Inya uling akilala ku na la, sabi ku king lalaki, "Atin kong problema," ngaku. "Pabulan ko pa, mipapate na kayu." E na pu asalikut ning lalaki ing buri kung sabian at ngana, "Napun pu kasi, Among, mabubuisit ku kaya." "Bakit?" "O, balu na pu kasing kapagal-pagalan ku keng obra," ngana. "Ing sinabi ku kaya, manese ne." At sinabi na pu, "Adwa niyang gatang ing mitatagan." "O sige, bukas ta na sali," ngana kanu ning lalaki, "uling bengi na, manese na ka." Menese ya pu, ida na mu pung mitatagan ketang uling adwa la mu pu keng bale, ya nang mitatagan ita. At kaybat, menese ya pu, sira ing karelang rice cooker. Inya pin pu tinun na king kalang. Sinindi ne pu ing kalang, at abalita na pu, kadatang na pu ning lalaki, meduluk ing nasi. Anya pung pakisabian ne, "Obat meduluk ing nasi?" Lalu ya pung mebuisit nung bakit meduluk. Kasindi na kanu king kalang, linub ya king kuartu na ing babai, mig-TikTok ya, akalingwan ne ing tutu na. Ating panaun na atin kang buring gawan, pero mababaligo ka ketang dapat mung gagawan. Dapat ing main goal na ning babai manese, pero atin yang aliwang gawan. Inya pin itang gagawan nang e na dapat gawan ketang oras a ita, mebaligo ya ketang tune nang dapat gawan. Kaluguran kung kapatad, ing ebanghelyo ngeni paganaka ne kekatamu itang amanwa na ning Apung Ginung pekamaulaga. At ngana pu kanu ning Ginu king ebanghelyo, ing kayarian na ning banua, mengari ya king metung a taung mangulkul king gabun. At inyang mekakulkul ya, menakit yang perlas, menakit yang maulagang bage. At anyang akit ne ing maulagang bage nga ita, minuli ya, pisali ne ing sabla, at seli ne ing gabun a ita. Kaluguran kung kapatad, dakal kekatamu manintun nung nanu ing pekamaulagang bage king bie tamu. At neng kai sasabian tamu, ing pekamaulagang bage king bie, ya pin itang makapagpasaya keka. Ale? Inya pin potang kutnan mu la ring tau, e da balu nanu ing makapagpasayan talaga. Bakit? Uling neng kai, ing lalawen tamu, ya pin detang lati-lating makapagpasaya kekatamu. Ding aliwa pu, nanung makapagpasaya keka? Chicharon. Lechon. Buru. Pindang. Pamangan. Neng kai naman pu kutang mu, nanu mung makapagpasaya keka? Pera, bale, saken. Pero king panlalawe ku pu, kaluguran kung kapatad, dening bage nga reni maulaga la, Pero aliwa den ding pekamaulaga. Uling ating panaun na ating taung makwalta, pero e la masaya. Ating taung dakal saken, pero e la masaya. Ating taung dakal pibandian, pero e la masaya. Ating taung sapak lang pamangan king karelang lamesa, pero e la masaya. Nanu talaga ing panuntunan na ning tau? O mekad ing mas masanting a kutang, ninu ing kayang panintunan? Ing sasabian na ning Ginu keni king ebanghelyu, kaluguran kung kapatad, ing tune makapagpasaya kekatamu, ya pin itang makapamie ratun king pusu. Itang makapamie kapanatagan keng pusu. Ninu ita? Ing sasabian na ning Ginung Jesus, ya pin ing Dios. Aganaka ke pu i dara ku, i dara na pung tatang ku, bali apu ku ne. Pansinan yu la pu, atin yang kanser keng batu. Anya pung lanyan ke. Ala ku pang dimdam na linanya ku na panintunan de ing passbook da, potang malapit nong mate. Ala ku pang dimdam karing lalanyan kung maging alu, na kukutang da nung okay ya ing karelang saken. Ala ku pang ikit mete na mikutkut yang kayabe ne ing saken na. Nune potang atin kung lalanyan atyu king bingit ning kamatayan kalupa na ning dara nang tatang ku, nanu ing sasabian da? Aray ko, kasakit, Ginu ko. Inya pin pota pung masakit kayu, potang ating mabibina, ninung payaus yu? Pari. Bakit? Uling ing tune makapamie karatunan king pusu na ning tau, lalu na potang malapit na kang mate, lalu na potang ala na kang alapitan, lalu na potang ala na kang asantungan, ya pin ing Dios. Nya pin pu, mipapakaili ku pu, pota pung daratang la pu retang atyu keng Facebook, na balu yu pung balu kanu nanu ing makapagpalako king sakit nang buntuk mamu. Tapalan me libu, ale? Tapalan me pera keni, o. Nukarin ka masakit, masakit ku atyan. Tapalan me libu, milako ya kanu sakit atyan. Pero agyang pang pikalian tamu pu yan. Kayari yu nga gastus deng pera yu. Neng kai atin kayu pa muring paintunan. Inya pin ing paganaka na ning Apung Ginu kekatamu, kaluguran kung kapatad, okay la ren. Importante ing atin kang obra. Nung ing goal mu mikwalta ka, alang problema ken. Nung ing goal mu mikasaken ka, alang problema. Pero e me sana kakalingwan ing pekamaulagang bageng dapat mung akwa. Ya pin itang relasyun mu king Apung Ginu. Uling potang ing relasyun mu king Apung Ginu masalese ya, ing e gana-ganang mangalating bage buri mung akwa, masalese. Inya pin ngana pu nitang kanta, "Seek first the kingdom of God, and all of these things will be given to you besides." Nya, kaluguran kung kapatad, pansinan yu la pu reng taung masaya. Ila retang taung alang adadamusak aliwang tau. Pansinan yu la pu retang taung payapa, na agyang pang makwalta la, ala lang dadamusakan king karelang business. Pansinan yu la pu retang taung ating peace of mind. Ila pu retang taung e la makapalaris aliwang tau. Bakit? Uling ding tau ngaren, ila retang masanting relasyun king Apung Ginu, inya balu da lang gamitan ding mangalating makapagpasaya karela. Nya kutnan ta la pu reng sarili tamu ngeni. Ikit mu ne ing tune maulaga king bie mu? Ikit mu ne ing tune maulaga king bie mu. Pota ing panlalawe mu pa king bie, kwalta. Pota ing panlalawe mu pa king bie, manyaman a pamangan. Pota ing pekamaulaga keka, yapin ing mikasaken ka, aliwa ren. E la marok den. Pero ing sasabian na ning Apung Ginu kekatamu, nung buri tamung maging maratun tamu king kekatamung bie, nung buri tamung atin tamung peace of mind king bie tamu, nung buri tamung mika kapayapan karing pusu tamu, balu tamu sana na rening bage king yatu, e da katamu sana babaligon king kekatamung relasyun king Dios. Katataulian pu, aganaka ke pu ining metung a sisimba, anyang atyu ku pu king Angeles. Sabi ku pu kaya, "Tita, ot ika businesswoman ka, ot balang alas 6 aldo-aldo sisimba ka? Ot balang alas 6 aldo-aldo? Pwede naman Sunday na ka simba." Mekibat ya pu kaku, ngana, "Among," ngana, "inya pin pu sisimba ku, kasi pota mimua ing Apung Ginu kanaku. Pota ma-bankrupt ya ing business ku." Mipaisip ku pu, itang pamanyimba nang balang aldo, sanu talaga ing maulaga? Itang business na o ing Apung Ginu? Minsan pu makanyan ing relasyun tamu king Dios. Neng kai lalapitan taya ing Apung Ginu, ban kanita e mawala nung nanu itang atin tamu. Pero tandanan tamu, kaluguran kung kapatad, potang ing pekamaulagang dili king bie mu, yapin ing Dios, alang mawala keka. Datang ing pibandian, datang nung nanu man ing dapat datang. Inya pin ing tune sana tamung panintunan kalupa na Solomon king mumunang pamamasa. Yapin ing pagdulapan tamu, ing tune tagimpan tamu, yapin ing Dios. Seek first the kingdom of God, and all of these things will be given to you. Amen. Pasyag taya pu ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Maus tamu ngeni king mayupayang Ibpa, ban itugtug ne ing Espiritu kekatamu, dinan na katamung kabiasnan kalupa ning kabiasnan nang Solomon, ban ing panintunan tamu keti king yatu, aliwa ring makayatung pibandian, nune ing tune pibandian tamu, yapin ing Dios. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, pinutung mu karing kekang lelangan ing leguan, at ding mata mi magigyam la kareti kesa king bie alang angga. Ibuklat mu ring kekaming mata, ban akilala ra ing gayuma at kapamiraitnan ning demonyu a magkapilit lininlang kekami kapamilatan ning material o bage-bage. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, maralas ming isipan ing dapat kang mibait king metung a maragul a palasyu at mag-ari king kabilugan a yatu, babo ning metung a makamal a trono. Dapot, pinili me ing krus. Ibuklat mo ring pusu mi, ban atalastas da ing kekang pamamaralan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Espiritu Santo, dininan meng binang maragul a kabiasnan i Aring Solomon. Ika ing manuknangan kekami, manibat pa king kekang pangabinyag. Ibie mu sana kekami ing kabiasnan makitambayan keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa ban atuklasan mi ing sablang makapagmulalang bage lelangan mu. Dapot maralas, kapamilatan ning kekang ketasan, e mi la balung kilalanan ding pibandian a selikut mu king aldo-aldo ming pamibiebie, at dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a perlas ning alang anggang bie. Sana, ibuklat mo ring kekeng kaisipan at pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekami ing Espiritu a mitatag king kaisipan at pusu nang Solomon, ban ika mu ing tune maging pibandian mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampo ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming malugud, tanggapan mu la reting ain a yampang mi ibat murin karing kalam mu. Deti sanang banal a misteryo king saup na mu rin ning mal a grasya mu, pabanalan ding kasalukuyan ming pamibiebie, at saupan da kaming misadsad king tulang alang kapupusan. Iti ngan pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ika ing linalang king sablang atyu keti king yatu, at ikang makikararaptanan king pamituki-tuki ning panaun. Ing tau inubug me ampon pekiwangis keka, at kaya mu rin pigkatiwala ing e gana-ganang bage pagmulalan. Ban king pamanibala na king sablang lelangan mu, purian na king mikakaragul a dapat mu king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngaming ngan pung sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu. Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, sibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, ding sablang makatagulaling keka at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan. Agpakaman king alang angga. King mipnung kapanaligan, king tune tamu at pekamaulagang pibandian, maus tamu king Ibpa. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Yampang taya pu ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kaluguran kung kapatad, oini ing Kordero na ning Dios, ing pekamaula at pekabandi tamu. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing laru milanyan ku, ing tula ku e mu nanu. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing laru milanyan ku, ing tula ku e mu nanu. Karing malabung a dikutan at makapasnung danuman, karin aku tatayran, pagkalub na payung sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing laru milanyan ku, ing tula ku e mu nanu. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing laru milanyan ku, ing tula ku e mu nanu. Kapanganib a dalan man, ala kung sukat pitakutan. Ing pamalu na't keyang tungkun, yang kakung babie sikanan nu. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing laru milanyan Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tinggap mi ing dibinung sakramentu mu, metung alang kupas a kapigaganakan king pamaitas na banua ning Ginu, king kayang kamatayan mu naman at pamanyubling mebie ning Anak mung i Jesus. Pagkalam mu sana king iting kalam makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginung Jesus king talimhagang pepakit na kekatamu. Papakit na kekatamu na ing pekamaulaga at sukat maragul a pibandian tamu yapin iya. Maulaga ing pibandian king yatu, pero e na kaasadsad ning pibandian a yan. Sana aintindian tamu na e tamu paibaligo karing bage na ning yatu. Uling ing katataulian na ning bie, potang e na nakaapapasaya ning yatu, ing Dios yang ulian mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni, ing pekamaragul diling pibandian tamu, yapin ing Dios. Salamat king Dios.